ki pé ban mwen. Èske sé vré, madanm-la? Zòt pa touvé sa nòmal? Alò, kanmarad, kanmarad, alò sé vou yo blésé, kanmarad? Ah oui, oui, oui. J'étais debout, je... Wè, ou pa pléré, menm si ou anvi pléré, si ou vlé pléré, pléré osi. Ah, bah, rakenn mikwo-la ba'w, rakenn mikwo-la ba'w. Ouais. Et j'étais comme tout le monde. J'étais debout là et à ce moment-là, je vois, dans la lutte, ils ont jeté le gars. Alors, le gars était là, on lui piétinait. Bon, là encore, ce n'était rien. Alors, après, il finit par faire rentrer le gars. Le gars finit par rentrer. Et c'est de là, ils ont commencé à prendre, j'ai pas vu si c'était de l'eau, mais c'était quelqu'un de très pétillant, quelque chose de très pétillant. Ils l'ont posé comme ça sur son front et ils l'ont versé sur tout son corps. Alors l'autre qui était là, alors moi je me fais comme ça, je voudrais voir qu'est-ce qui se passe vraiment. Un petit jeune qu'on va commencer à tuer. Et à ce moment-là, l'autre, il est sorti, il était déjà à la porte. Il m'a poussé. Alors je lui ai dit non, je regarde. Et quand je lui ai dit ça, il m'a tenu comme ça, il m'a repoussé. Et quand il m'a repoussé, à ce moment-là, moi, qu'est-ce que j'ai fait ? Je suis retournée à ma même place. Et il m'a fait ça. An ka di'w sòti la, ou pa sòti. Oui. Et c'est là qu'il a pris le couteau. J'ai frémi, mais j'ai pas bougé. J'ai pas bougé, je suis restée là. Et il a pris le couteau, il me dit, an ka piké'w avè'y. Ouais, il me l'a dit. Et quand il me l'a dit, après, il a posé le couteau dans sa poche. Et I pran kouto, i di'w i ka piké'w avè kouto-la ? Oui, oui, oui. Ah oui, oui, il me l'a dit. Il me l'a dit. Mé madanm, an gran madanm kon vou, menm a men ni, poukwa i di'w sa ? Poukwa i di'w avè an kouto i ka piké'w ? Ah oui. Ah oui, et tout le monde a fait la photocopie, a fait la photo. Heureusement qu'il y a du monde qui a pris la photo. Mé an ka sonjé, an té entèvyouvé'w douvan tribinal Bastè. Ou pa di gason a'w sa ? An poko ay palé a pon moun, sé on lòt moun alò. Ah, sé on lòt moun, dakò. Wè, sé on lòt moun. Wè. É fè atansyon, en, mo. Ében, lè ou gadé, sé sa i fè mwen. É apré, i pousé mwen. É kòm té ni moun apiyé la, an tonbé. Lè an tonbé, sé té la prèmyè fwa. An tonbé. É lè ou gadé, i rantré. Et je me suis levée, il y a du monde, il a repoussé du monde sur moi. Et après ce monde-là, je me suis levée. Et quand je me suis levée, je suis allée debout là et il y a le gros costaud qui est venu. Ah, donk, a pa gwo kòsto-la ki piké'w ? Non, sé pa gwo kòsto-la. Sé piti-la ki té ni polo nwa la avè ti réyi a nwa é blan la. I sòti an twazyèm pozisyon. Toutalè-la, lè i sòti. Hein ? É sé lòt-la, apré, men an mwen té anlè rèbò a pòt-la konsa, é i vini, alò, lézòt, i ka pousé, lézòt ka pousé osi, é i ka di mwen, sòti'w la, an ja di'w sòti'w la, sòti'w la. Et il m'a tenue comme ça, il m'a repoussée, et mon bras est resté coincé entre son dos avec le rebord de la porte. Mé boug-la i fè'w sa la, sé on vijil ? Ou pé pa di yo té vijil, piskè yo pon yonn pa té abiyé an vijil. Yo an sivil. Alò, ou vé di mwen, a laj a'w, alò, si ou té ni sik, si ou té dyabétik aprézan. An dyabétik. É yo ka fou'w, a laj a'w, yo ka fou'w on kouto. Anplis ou dyabétik anplis. A laj a'w. Sa pa nòmal. É an tèt bout-la, pa té ka fè pon moun ayen. Sa pa nòmal. Gadé ou vin gadé. Gadé an ka gadé. Ban nou avi a'w sa, kanmarad. De tout dé fason, avi an mwen klè. Pèsonèlman, pasé an té ka pasé, an ni zafè mwen ka fè. Antan kanmarad an mwen, dépi té ni on wélé an Gwadloup, fò mwen gadé ka ki ka fèt. É lè an pozé kèsyon, vré, sé vrèman kanmarad an mwen ki la, an di non, bon, an gadé ka ka fèt. Mé lè ou vwè on madanm konsa ka di mwen i risivwè on kout kouto. Non, pa on kout kouto. Anfen, i pa ba on kout kouto la. Mé i koupé'w kanmenm. Non, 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 sé pa li. Anfèt, si an byen konprann, sétadi kè i ménasé'w avè kouto-la, mé sé apré sa, i di'w i ka piké'w. Allez-y. Mais il a fait le geste. Il a fait le geste. C'est comme ça que les autres personnes qui étaient autour de moi a pu montrer, a pu prendre la photo. Kouto-la, ki longè a kouto-la ? Èskè sé on kouto moun ka manjé, on kouto moun ka tjwé kochon? On ti kouto a manch, é ki, an ka oubliyé non a'y, ki té longè a sa, ki té an men a'y. Au-delà de 10 centimètres, déjà, c'est problématique. An ka fin sa an ka di la, é apré an ké di'w. Sa ki fè sa, sé, je vous ai déjà expliqué qu'est-ce qui a fait ça. C'est le deuxième qui m'a tenu comme ça et qui m'a poussé. Et quand il m'a poussé, et son bras était sur le rebord de la porte et mon bras tenait le rebord de la porte. Alors je me suis retrouvée comme une espèce de fermeture éclair. Et c'est comme ça que ça m'a fait la blessure et il m'a poussée, il m'a jetée et il m'a poussée très, très fort. Heureusement que... Non, mé sa grav menm, bon, mé, bon, mé, oh là là, sa wo nivo. Alò, ou vlé di mwen kè, donk, défwa, dépi sé militan-la, yo kay dan dé lit, fò yo atann yo à ce que sé ajan sékirité-la, sétadi kè an sav a lépòk, kanmarad, dépi nou té kay dan bwat dè nwi, nou sav kè sé vidéo-la té ka ni ti kouto a yo. Mé nou pé pa atann nou kè pou pé sav, adan dé zagrikiltè ki ka vin, ki pa jen ka goumé avè moun, sé yo, yo la pou yo pé sav défann tè a yo. Sé pa dé moun ki ni fizi. Poukwa sé mésyé ka vin armé kon sa? Nou sòti an tout trankilité. Lè ou vwè nou té ka sòti avan, nou pa té konnèt sòti zafè, ou ké agrésé, ou ké agrésé, sé sa, pa té ni sa. Sé dépi dé kèk tan, sa vin vini on mòd an Gwadloup. Mé mwen, sa ki ka fè mwen chyé la, gay hotè a vyolans-la ki adan on biwo fèmé swadizan, yo ka atann on dénomé Kitrèf, yo sav sé pa pòt a'y ki fè si ni moun blésé koté sit, lanbilans ja pati èvè dé moun, gay jandam ki la, é ou vlé di mwen yo ka séré misyé-la anlè la toujou, kè sa pa nòmal, é non sèlman sé patwon-la yo ka séré la kon sa, mé ni dòt bouwo a'y ki èvè'y la osi, kwa. Ou konprann, non? On ti jenn ka fè on kabéné kaké an chimen, yo ka fouté'y an kacho, en. Ou konprann sa an vlé di'w? Dèmen apré, kijan ou vlé lajénès konpòté yo konvènableman pou la Gwadloup? Paskè sé mésyé ka ba mové ègzanp osi. Mové ègzanp. É yo toujou ka di'w, l'exemple sort d'en haut. É la, an pa ka vwè sa. É sa pa nòmal. Mé sav on biten, mèt sa an tèt a'w. Lè ou vwè ou mannyé on pèp Gwadloup, ou mannyé tout la Gwadloup alè. Paskè dépi Covid, ében, nanni nannan, nou té ja konprann ka ki ka pasé an péyi-la. Dakò? Alò, lè ou vwè ni pou yonn, ni pou tout moun. Si ou mannyé yonn, ou ka mannyé tout moun. É lè ou vwè, kèlkèswa sa ou ka fè, nou ka mèt sa nou ka fè dè koté pou nou vin o soukou a pèp an nou. É la, sé jari nou yé.